Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, kuv tsis tshua muaj sij hawm los tau YouTube lawm, yog li kuv thiaj tau los tham thov tsaus ntuj uas yuav pw no nyob saum txaj xwb los nej txhob xav li cas na. No ces kuv nrog kuv phauj thiab kuv yawg laus mus nyob, kuv pw saum txaj xwb ces yuav los pw no ces nco nco nej sawv daws li tau tham ob peb los tso mam pw es muab tso rau peb sawv daws mloog. Kuv twb tuaj tau ib vas thiv, hnub kuv tuaj kuj yog vas xaum, yam li nag hmo, ces vas thiv li hnub no kuv kuj mus nrog kuv phauj de taum, ces tag kis kuv kuj mus vas tsas, ces hnub no kuv kuj nrog kuv phauj mus de taum, ces tag kis phauj wb kuj mus vas tsas mus muag khoom tib yam nkaus li ntawd, ces kuv twb tuaj tau ib thiv lawm. Tab sis kuv hais rau nej tias kuv yog neeg tub nkeeg, kuv tsis mus ua zog qhov twg li. Kuv mus nrog Paj Tooj lawv ua si ua neem ib ob nyuag hnub ntawd xwb ces kuv cov phauj muaj ob peb tug coob coob ces lub zos no loj loj tag zog yom. Lawv lub zos Khej Me no ces yog 12 lub zos, 12 tug tswv zos diam. Ces nto phav phav leej li 52 xwb ces phav phav yim neeg ces cov phauj los kuj tsis nyob ua ke, ib tug nyob ib qho, ib tug nyob ib ceg zos, ib tug nyob ib ceg zos ces thaum mus pw tus tid ces mus pw tus tid ob peb hmos, ces lawv pw tus no ob peb hmos ces tseem tshuav ib tug twb tsis tau pw ces kuv pheej no xwb ces kuv kuj tsis muaj sij hawm mus hais kwv txhiaj thiab na yom. Kuj tsis muaj sij hawm kwv txhiaj ces Tub Vaj koj kuj thov kwv txhiaj tuaj kom kuv hais tab sis koj tias kuv tau tuaj tim Thaib lawm ces kom kuv hais tab sis kuv tsis tau mus ua si rau tej qhov vaj paj zoo nkauj na yom. Ces kuv tseem nrog phauj lawv mus liaj mus teb tej ntawd xwb no na yom. Ces kuv tsis tau khoom hais na yom, cia xyov kuv twb tias kuv mus rau Npaj Tooj wb hais tiam sis mas Npaj Tooj los ob peb hnub no ces tuaj txog tim no ces no huab cua tsis zoo na yom. Tsam no mas kuj tsis tau no heev thiab, tab sis yam yuav kaj ntug ces muaj ntsis no ces no, ces nej saib tham twb no, muaj nqaij rog nyob caj pas no ces yuav tsum hnav cov tsho kom muaj qhov khib caj pas. Ces Npaj Tooj los Npaj Tooj hais tias Npaj Tooj phav nyas lawm thiab khaub thuas, kuv los phav nyas khaub thuas. Kuv hais tsis tau kwv txhiaj, kuv yawg laus twb tsis kom hais ob txog rau kuv yawg laus lub xov tooj no tsis mas. Hnub no kuv hais tsis tau thiab, cia tag kis, hab tag kis mas hais seb hais puas tau xwb, kuv tsis tau khoom hais kwv txhiaj li thiab tiag. Es cov me phooj ywg, ib yam ib xyoo nws laus zuj zus lawm ces kuv xav tau hais tias kuv tuaj ib los tim no ces tuaj deb deb ces kuv yuav tuaj nyob kom dhau 30, yog nyob tsis taus los yuav luag txog 30 kuv mam los no na. Kuv mas kuv yeej nyob tau thiab, tiam sis qhov nyob tsis tau mas tsis yog cas. Kuv cov niag me nyuam tim tsev lawv qw dhau na yom, ces lawv ua dhau lawv tsis pub kuv nyob ntev. Tsis muaj leej twg zov me nyuam, tub thiab nyab nkawd yuav mus muag khoom no ces kuv hais tias txawm li cas los kuv twb tuaj lawm ces txiav txim siab nyob es txawm tsis noj peb caug tim Thaib los yuav luag txog mas los. Kuv hais li ntawd na yom lawm. Ces kuv yuav mus nrog lawv de tim kas fes no tab sis mas tseem tsis tau siav heev na yom, ces tseem tsis tshua tau txaus de no na. Lawv hais ntawd ces kuv thiaj tseem ua si tej no. Kuv muaj cov niam tais niam laus tis nyab nyob pem Khoos Kas pem Tsheej Mais ces lawv kuj kom mus pem tab sis mas pem ces deb zog thiab nyob puag pem roob thiab, pem ces ho tsis tsis tau xav mus, yog txog 30 mas thiaj lom zem thiab, nim no mus mas yeej los lom zem neeg tooj thiab coob coob kawg tab sis tsis tshua tau muaj nyiaj mas nim mus ua si na. Ces xav hais tias de kas fes ib ntus tso yog yuav mus los mam mus, mam mus saib lawv tso mam los tsev. Es mam mus ncig tom Tseem Maim qhia li ntawd tab sis mas, o, yus tsis muaj npoj ces mus qhov twg kuj, mus qhov twg kuj tsis tshua xav mus. Qhov tau luag mas tau thiab no, tiam sis yus mus nrog mab nrog suav xwb ces tsis tshua lom zem rau yus tus kheej no los mas. Ces yus kuj xav hais tias yog yus muaj phooj ywg mas ob leeg mas lom zem dua, tab sis mas yus tsis muaj phooj ywg ob leeg na, ces yus ib leeg xwb ces tsam no thiaj li los tham tham no rau nej mloog tas ces yuav pw es nej cov nus uas Nyiaj Tswb cov kwv, nej yuav ua ntawv mus tim Nyiaj Tswb es nej ua ntawv puas tau mus los tsis tau lawm. Kuv tsis khoom los nrog nej tham li. Tsaug tsaug zog thiab. Es nej mus li cas los tsis mus? Kuv ces kuv tuaj tim no lawm nawb. Es kuv ib tsoom li phooj ywg nyob rau teb chaws Thaib os, kuv cov nyab nyob rau Khoom Kam, kuv cov neej tsa nyob rau tom Tshia Khoom, thiab kuv nyab Nyiaj Leej nyob rau pem Huab Ham, thiab kuv phauj Lig nyob Naj Khab, kuv niam laus Ntxhoo nyob rau zos Dej Tsuag Tshiam Mais. Qhia nej sawv daws na, tuaj txog tav no tim Thaib tsis tau qhia nej hais tias kuv tuaj Thaib teb no, thiab tej nyab tej nus uas nyob rau Phuaj Cib, thiab kuv nyab Ntxoov Zeb thiab tej Ntxoov Zeb nyob rau pem Khib Koog, nrog rau cov nyab cov nus nyob rau tom Pam Kam, tom Naj, cov paub kuv li Paj Xyoov na yom. Ces qhia nej tias kuv yeej tuaj nyob tim Thaib no tau rau xya hnub lawm, tab sis kuv tsis tau qhia nej sawv daws li. Es yog nej leej twg sawv daws ho nco txog kuv Paj Xyoov los kuj hu rau kuv tau na, es kuv tus fev Suab Qab Ntug thiab, hu kuv tau, tau txhua lub sij hawm. Kuv ncaim teb chaws Thaib lawm tau tej zaum kwv yees yuav muaj 10 xyoo no lawm, ces kuv kuj nco txhua txhua thiab cov nyob rau nram tam na, tim nyab Lauj Xeeb thiab tij Lauj Xeeb, thiab Lauj Xeeb tus tij laug uas nyab Kuam thiab tus nus Kuam los yog dab laug Kuam nyob rau tim Nav Khab Nav Cuas. Nej leej twg tau pom qhov YouTube no no los nej kuj muab share share thiab, kom kuv cov txheeb cov ze tau hnov thiab es tau pom kuv, tau hu tuaj nrog kuv tham daws txoj kev nco, thiab Nus Khais thiab nyab Nus Khais nyob rau tom Tshaj Tas Kas. Kuv kuj nco txhua nej sawv daws, cov nyab cov nus nyob rau Looj Kauj, Looj Kauj Tshaj Tas Kas na yom, thiab cov Looj Kauj nram Naj los ib yam nkaus. Ib nrab ces kuv yeej tsis tau nej fev lawm, ces kuv thiaj hu tsis tau rau nej no na yom. Ho ib nrab ces nej yeej tsis tau kuv fev, ces kuv kuj hais no rau nej sawv daws. Es yog nej cov viv ncaus phooj ywg paub kuv li Paj Xyoov, tsis hais nyob rau Npab Mais, Thab Npaws, Nav Khab, Nav Cuas, los yog lwm qhov nram tam, los yog Tshias Mais, Tshias Lais, Tshias Khoom, Dawm Ntoo Tshuaj, thiab kuv cov thwj tim nyob rau Naj Khab, thiab kuv phauj Lig nyob Naj Khab, thiab txhua txhua tus uas cov neej tsa uas paub kuv nyob rau teb chaws Thaib no pem Me Pov, los yog Kem Lev, los yog Naj Hab, cov nej kheev pom kuv zov muj xwb, nej kheev paub kuv, kuv qhia nej tias kuv tuaj rau no ces kuv yuav mus rau pem lub zos tsis yog zos Khoom Kam na, hnub ib mas kuv hais yuam kev tias Khoom Kam na, kuv yuav mus rau Mes Kam na. Kuv tsis tau mus Khoom Kam yom, kuv mus rau pem Mes Kam, Mes Kam me, tsis yog Mes Kam loj. Kuv yuav mus rau Mes Kam me, kuv yuav mus nrog kuv cov phooj ywg los yog kuv ib tug thwj tim pem de kas fes no na yom. De txiv kas fes kom yuav txog peb caug kuv mam los no ne. Ces kuv qhia li ntawd rau nej sawv daws yom. Yog leej twg pom kuv daim clip no lawm los kuj pab share share kom mus rau kuv cov phooj ywg es nyob deb nyob ze, cov viv ncaus phooj ywg poj niam phooj ywg txiv neej los yog nej paub tias kuv Paj Xyooj tuaj rau daim av Thaib lawm ces nej kuj hu ntsib kuv thiab seb puas nyob sib deb sib ze, kuj tuaj saib kuv tau no na yom. Tam sim no mas kuv tseem nyob ntawm Khej Me, nyob ntawm yawg laus Kas Nas qub, yawg laus Kas Nas Txawj Tuam Lis tsev no na yom. Yog nej twg xav pom kuv no los kuj tuaj rau ntawm yawg laus Kas Nas Txawj Tuam tsev ces pom kuv no na yom. Qhia li ntawd, qhov no ces kuv los ntsib nej li no xwb, los ntsib sij hawm luv luv li no xwb na yom. Es sib ntsib dua, noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg Facebook los yog YouTube. Hmo no yog hmo vas thiv na yom,